Jotono hambai te jotono khulumkha ani tuimuk senani video naitonai ani takuktai bok sona takuktai bok song sung tabok silainai chini baba goria bia gwnang matai kotor taklai bisio bo moyalo berainai bo kamio berainai matai berai rojanai nokthai kaibusuk tong botrong tei sung takuktai bok song sung tabok silainai Engke pila sang siunya laigranai chini baba goria matai kotor takhungnui tongo bo kamio tong takhungnui bono sang pila sang siunya laigranai chini baba goria bupayong matai kotor bia gwnang tongo kami ketal pitra moyal yang kila udaipura engke oroni kherphangkha boro gwnang moti chandra jamatia tei oro baba goria bia krini osaingkha borom gwnang Romani sadon jamatia ngete kaisa sung sinya laigera okrakuk baba goria beta okrakuk ngke boke Amarpur Soksima kamiwo toima kathar moyalo tongo oroni baba goria bia krei ni kherphangkha borom gwnang goya podo jamatia ngete Engkete oroni osaingkha baba goria bia kreni osaingkha Songkhor Hori jamatia engke takuktai bok song sung tabok sinya laigra 13 April 2023 ni salmario hinke kathar buiso ter ngnai haya kheba buiso mela khaijaknai baba goria bia gwnangni kherphang parabai baba goria bia kreni kherphang parawono apro mela khaijaknai haya kheba ter khaijaknai Engke 14 April 2023 ni salmario hinke takhuknui basanai yang kami ketal ni baba goria matai bai engke tei yang sukse kami ni baba goria matai borok takhunai oro basanai tei o salono puja khaijaknai tei oro aporno joto chini jamate ne hodani baba goria ni sarok matai khonlai bai nai tei oro misil moli Faro joto na orang tanggai jaja jesok mana basaban nobit jesok mana dia musul misil boli pom boli amai keroi benya. Oke 15 April 2023 ni salmario hanke sini baba goria bia ganang matai kotor berai nai. Oke kisi sesung sini lagi takutai boksong taklai engke taklai ni bisyong seng belai khana khatung jagnai kok tani hamale chini baba goria taklai bisyong khe borok takhuknui baba goria bia gwnang bai baba goria bia krei borok takhunui malailai borok songkatra kami bai athro bola kami bo borok malailai mani aproni yagulo tabok 12 bosor hai kapila 12 bosor kamani kakhe nung chini baba goria matai kotono takhunui waisya malai haini bagai ne taklai bu 12 bosor kapila haini bagai sini baba goria bia gwnang matai kotor bupayong bo soksima kami bo tongnai sini baba goria bia krei oro ni kherphang nokhlawa thangui ne sini baba goria bia gwnang bupayong oro borok malai rojangnai takuktai bok song nirok sebai kana haini bagai aporo jotono o salo jara chini takhu bukuk jamate ne hoda bosarok chini baba goria takhuknui khe malai romani nuya khorok tongbai jakhe apro thangui jotono thangui matai khunu jabai di nirok naibai jadi apro nirok janja samani sanjadi sakhe borok kaise le nirok haini bagai jotono taklai bisyong khatung khajang lai jakuk chini baba no thasa ke knoi ke bota bupayong ke malai ma nukna hin jotono bkhawno tongtholai jak tei naising lai jak engke taklai bisyong ke tabok hait nirok nai tone takutai bok song engke takutai bukuk song tabok sung silai sinai chini baba goria matai kotor bia gwnang bo moyalo berainai bo kami bo berainai taklai matai berajaknai nokthai kaibusuk tong bansai kaibusuk tong botrongno tabok sung kahang ke sarai ke takutai buk song silai sinai naiwi tongdi engke taklai total matai berajaknai nokthai tongo 868 tongo engke taklai kaibrui moyalo berajaknai moyalokni mungkha pitra moyal kami ketal hai kebe kherphang para toima kathar moyal toima kolok moyal engke tei marandi moyal
hingke taklai tutel banchai tongo soikhan kherphang takhuk ni nokhlaw wo tongma bai no soikhan kao puila sikang pitra moyal kami katal kherphang parawo odek nokthai berai rojagranai boni yagolo thung moyal kami bo berai phaiui last or kherphang para sophaibe poro tei o kherphang parani lokuni tei odei berai jakhono tu jottono no ro no matai berai rojak kinesini baba gore matai kotonno hingke kami katal kherphang parawo total matai berjane nokthai tongo 224 hingke Teima kathar doiko kami wo total nokthai tongo 137 doiko kami ni luku chokdri ni mungkha ohilo kumar jomatia oro banchai kaisa brok masinai angkhe teima kolok moyal ni kaibri kami wo motai berai rojak nai kaibri kami ni mungrong kha kathar kami harung kami malbasa koloni number 2 kami angkhe duluma salthang kami angke oro sathai klaibo takuktai bok song borok kaibri kamibui borok milibui no kaisa borok banchai masinai angke kathar kamiwo total nokthai tongo 65 lokosokdri ni orni mungkha borom gnang jobotto kishur jomatia angke tei harung kamiwo total nokthai tongo matai berajanai 47 lokosokdri ni mungkha borom gnang bikram kishur jomatia ke mal basa koloni number 2 kami wo total matai berjan nok thai tongo 19 ke oroni loko chokgri ni mungkha brom ganang kunjo bokto jomatia ke dulugma salthang kami wo total nok thai tongo 35 ke loko chokgri ni mungkha de bokto jomatia brom ganang ke toima kathar moyal ni changdu kami bai dulugma salkha kamiwo bu chini baba goria bia ganang matai kotono berai rojak nai changdu kami bai dulugma salkha kami khe milibui banchai kaisa masinai borok hingke changdu kamiwo total nokthai tongo matai berajnai 65 changdu kamini lukuni chokdring kha borom ganang malik kunjo jomatia hingke dulugma salkha kamiwo total nokthai tongo 184 angke loko chokdri ni mungkha borom gnang kalindro kishur jomatia angke marandi moyal ni tei kising kamiwo total matai berai janai nokthai tongo 92 oro banchai kaisa khaijaknai tei kising kamini loko chokdri angke borom gnang odonyo jomatia angke takuktai bok song nirokna ang taklai bisio chini baba goria matai kotor bo moyalo berai nai bo kami berai nai taklai matai berai jana nok thai kai bisu tong banchai kai bisu tong ke botrong na angrana detail ke takuktai bo song sairo kha ke tei chini baba goria taklai bisyong ke takuk nei malai ni betabu phayong sokchima kami kherphang paro bono tei bi ang takuktai bo song sa ka haini bagaini chini baba goria besarok chini takuk bukuk song sia kho tongbai ja kho taklai bisule borok bo matai berai nai bo moyalo berai nai bo kami beranya nok thai berjana kai bisuk tong sia ko tongbai hani bagi takuk tei buk son thaniwa ang kaisana kobok jabu nero o video no joto nero takuk buku nero whatsapp group thon joto no nero share khai phunuk jabai di borok sigang sisagui tongthang hani bagi borok chini nero jodisi baba korean bisangui tongkhe nero joto ni thaniwa nero share khai o video no phunuk jabai di nirok nai tongmani bagui tei kaisa taktai bok song nirok koijabu nirok no angdeli no update donai nirok ani tuimuk channel no subscribe khaini ekhon ke nirok subscribe ke sujak tongu nirok subscribe khaidi tei all gana ni bell button click khaidi tani homole je pura ang video katal upload khaike nirok notification sogine tei buisai nung ani video tuimuk channel video nirok nai manai haini bagui nirok no ang subscribe khaidi nirok no request khaijang ke takok tei bok song nira asuk jora kudugma roi nai tomani bagui nirok na hambai tei nirok na jotono khulumkha jai baba gori।